Rest it up on here. Watch your feet when you come away, mate. Watch your feet there. All right. Rest it there. Just get yourself set, guys. Come around here. Come around and hold the handle, mate. We're gonna lift up, guys. Lift up. And keep coming forward, yeah? Hold on that roll. Just drop it down now. Get yourself set. Okay, you ready, guys? Now let's lift up and come again. Keep coming, keep coming, keep coming, keep coming. Okay. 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 Now just wait, guys. Just lift up again and come forward. That's it, look. Yeah, just let me, I'm gonna check it. Just hold on to it. Yeah, I got it here. Take this off. No, no, no. Take it off. Can we just come back a little bit? All right, yeah, go back. You got enough on the strap? Yep. Yeah, I'm on my strap. You got enough there, mate? On that strap? Yeah. Okay, so what I'm gonna do now, guys, I'm just gonna take it off the roller so it just sits on the straps. Okay, and then we'll sort it out a little bit more. Everyone got enough? Everyone got something there? Sophia. Yeah, I'll just take it off the roller first, then we'll back. Maria, can you pull it off the ground? All this side here, if you can sort of just slide the whole coffin. Yeah, beautiful. Sits on the ground strap. You right there? Yeah. All good there? Yeah. Straighten it up, guys. Straighten it up. Roll it. That's it. Put this out. Put mo mui ki tuʻa. Put mo mui ki tuʻa. Oh, wait, wait, he died. Roll it. Lay down. It's not down there. It's not there. Why? No, no, no. Oh, you don't need the wrap? So the monster. No, it's okay. But they're gonna hit. ʻOku kole pē ke u fakatapu heni ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he fahu, fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, kaeʻumaʻā e uitou mo e fānau. Ko e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau aʻu mai ke fakakakato hotau fatongia kia Takai ʻi he pongipongi ko eni. I want to pay respect to the presence of God, Almighty Creator, Redeemer, Sustainer, in which Pine Grove and Takai will be a newcomer to this land. Our service will be in Tongan. This is the liturgy at the cemetery. Part of it, the coffin will be up, and then there's a part that will be lowered down, and then we'll finish the service. Mālō ki he faifekau, Muimui hotau fāmili. This place This is a one way with no return. So bring it on. Know that this is not the end, but a new beginning. Because without that, the whole service and what we've come through last week and today are very meaningless. Ko e koloa ʻo e ʻaho ni, folofola naʻa tau fanongo ai, malanga ʻa e faifekau. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga eni. Ka ne tuku mai e fatongia pea mo e tui ke tau leleʻi e fuka. ʻA e ʻonoa ki he teunga ʻo fai ʻaki e hū ki langi, te tau hiva he himi ko eni. 115 ʻo e himi, ʻoku tui pē ʻoku ʻi ai e punake lelei hena, ʻosi teuʻi mai ʻe Tākai ke tokoni mai. Pea ko e teunga eni ʻo Tākai ʻoku ne hū ʻaki ki langi, ko e teunga ia ʻo taua, ke ta hoko atu ʻaki he ʻaho ni. Sīsū, ko ho taʻataʻa, pea mo e hangatonu, ko e teunga pē ia, pea matamatalelei. Sīsū, ko ho taʻataʻa, Naʻe lingi ia ʻi heʻeku angahia. Pea ko e haoʻanga ki māmani kotoa pē. Naʻe lingi ia ʻi heʻeku angahia. Pea ko e haoʻanga ki māmani kotoa pē. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga ʻo e fuʻu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha, ʻa ē te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Ui foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ʻo e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻaneuʻosi, pea foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi, ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi, mo televave. Efiafi, ʻusi hifo ia mai. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moutāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa ʻi he houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hotau ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Ka ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻilo ʻi ho houhau hono mamafa? He ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻoku taau mo e ngeia. Akoʻi mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki, ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu ke ʻi pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi ho ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo mau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau hoʻo langilangi. ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko hotau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu kiate kitautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ʻa e ngāue ʻa homau nima ke fokotuʻu maʻu ia. Ka ko eni kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ia ʻe fou mai ʻi he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻa ʻene hāʻele mai mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. He ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Ke ki he faʻahinga tenga takitaha ʻa hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē. Kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻI ai foki e faʻahinga sino fakalangi, e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē pea mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefakaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, kae fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e kakano moʻui, naʻe hoko e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakamāmani, ko ha meʻa efu pē. Ka ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e mate efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e anga tupu fakalangi, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Ka ko eni pē ʻa e meʻa ʻoku ou tala atu kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Maʻa, ʻikai hokosi ʻe he ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE kau tala atu ʻa e misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo e taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e meʻa taʻefaʻaʻauha. Pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e meʻa taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he mate ni ʻa e meʻa taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi. Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna? ʻE mate, ko fā ho huhu? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻafaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. Kole atu ki he punake, ua mai pē ʻa e ngaahi veesi ke u fakasio mai. Kole. Tau tuku hifo leva ke kamata e fononga. Tākai ki hono nofoʻanga. Maʻu mai pē ki he taimi ʻe lima talaʻiʻakau, ke kakato ʻa e fatongia kau faifekau. Ke fakaʻatā atu ke fai e lima talaʻiʻakau. Kole ki he faifekau ke ne hoko atu. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fōnounou ʻene moʻui, ka ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha pisiʻiʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē. Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua ʻe ʻEiki Māfimafi, ʻoua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni. Kae ʻaloʻofa ʻoua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻene maʻu ʻa e ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻEiki māʻoniʻoni ange fau. ʻA e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni. Kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo Tākai. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino mo ʻetau moʻulaloa ni, lānga mo hono sino langilangi ʻaʻana. ʻE ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia, ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. tau lotu. ʻE ʻOtua Vāofi Mafi ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe, ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻe he ʻEiki. Kuo fakataha kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui. Pea ʻoku nau moʻua e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni. ʻO vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. ʻOku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga. Koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia pea mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ʻe ha taha ki ai, te ne moʻui pē. Ongo ʻene pekia, pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakatau folofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui, ʻe mau mālōlō ʻi he ʻAfiona. Pea ka hoko ʻa e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ʻe hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona. ʻO pehē, ʻomi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. Kole ke tau himi tuku. Ko e himi ko eni ʻo e fakalotolahi. Ko e himi ʻo e fakamāvae. Ko e himi ʻo e hoko atu. Ka hili ʻetau kelesi, pea toki ʻatā atu siʻi kāinga ʻofa ke tuku homou matalaʻiʻakau. Pea toki tukuange ki he fatongia ʻo e malaʻe ni ke fakakakato honau fatongia ki he ʻoneʻone pea mo e kelekele. Pea manatu ki ai e fatongia ʻo e ʻulumotuʻa, te tau toki tatau ʻaki ʻi he ʻosi e ouau mei faʻitoka. 545, tau himi tuku ʻaki. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi hoʻo loto lahi, pea tuku hoʻo ilifia. ʻE kei sātai pē ʻa Sātai, ʻoku teʻeki liua ia. Veesi 4, ʻOku ne fakateunga e lile ʻo e vao. Meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. Kae huanoa kitaua siʻene fakapele. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate fakamanū, mole falalaʻanga. Ko au, ko kitautolu, te u loto lahi, ko au te u fiefia. He ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai, ʻoku teʻeki liua ia. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke mātuku mo kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho ni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Taimi ni tau puna e kau. Can he come? Yeah or no? Tell him if he wants to come. Come. No. Yep, okay. Yep. Let me check with you. Say bye to Auntie. ʻEiki Tapu mo e Haʻateiho. Kaungā foki fanga mokopuna. Mo e ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē. Fakatapu mavahe heni ki he kau faifekau. Mo e fakateunga ʻo e fāmili. Kaungā e tamaioʻeiki ʻoku tau fakamāvae mo ia ʻi he hoʻatā ko eni. Kole fakamolemole heni. Kae tuku muʻa ke ʻatu pē ʻa e kiʻi fanongonongo ko eni. Pea toki hoko atu fakaʻosi ʻetau meʻa fai ki. Ko e ʻuluaki ko e fakamālō houngaʻia. Fakamuimui mai meia Vaea. ʻOatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tuku homou taimi, ka mou kau mai, ke kau fakataha mo e fāmili, ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. Mau ongoʻi kuo kakato ʻemau fiefia. Hangē ko e malanga mālie naʻe fakaʻosi atu kitautolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ʻetau fakataha ko e mamahi. Mahino kiate kitautolu hoko atu. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka hili pē eni, mou foki atu, moutolu naʻe lava mai mei Hangahaka. Moutolu naʻe lava mai mei Hangahipo. ʻE ngaahi feituʻu mamaʻo. Ka mou lave mai ke tongia ʻa e faiva, ʻa e fatongia faiva mālie. ʻOku mou meʻa mai, ʻoku ou koloaʻia ai. Ka neongo pē ko e fakaʻosi eni. Ka neongo pē ko eni ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa. Kae tali mai kau fefine mei he fale kai. Ke tau fakaʻosi pē ki ai, mo tau pōtalanoa, mo tau toki mātuku. ʻOfa atu kimoutolu kotoa pē, fakatauange pē, fai tāpuekina ʻe he ʻOtua. ʻA ia ha tōnounou, ia mou fakamolemoleʻi ange. ʻA e motuʻa muli ko eni ʻoku fakafofonga atu fatongia. Ka neongo ko ia. ʻOfa atu, faifekau, kau faifekau, ke kei fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Pea pehē pē ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Ko e hingoa e falekai ko e Blacktown Aerocell, ʻa ia ko e 172 Reservoir. Ka ʻoku ou tui au te tau maʻu fakataha, te tau maʻu, te tau maʻu. Ka ʻoku ou ʻofa atu kimoutolu kotoa pē. Ka ʻoku ou kau mai. Ka ʻoku ou kau he lau, mo tuʻu mai ʻo fakakakato, ʻo fakafiefia e fāmili, ʻa e uitou mo e fānau, ʻoku taʻimālie koeʻuhi ko hoʻomou kau mai. Fakatauange pē ʻe fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, toe fakafonu atu e ngaahi ipu, he ko e vaevae manava pē mei he ngeʻesi ipu, mei he ipu ʻikai fonu. Ko ʻetau lotu pē ia ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, ke toe fakafonu mai, koeʻuhi ko e kahaʻu leveleva malanga. Are we going to the fountain and then ʻE tā pē matalaʻi ʻakau, ka tau hā kau ngāue ʻo fakakakato ʻetau fatongia. Lava fatongia ʻe ʻOtua. Oh, no flower, come on. Why is she crying? She's crying. That's why we were back again. We have to throw all these flowers. Hi, baby. I mean, a chocolate, yeah, no, something like What do you mean, accident? Come sit here. Come sit here. I'll take you for a ride. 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 Come on, I'll take you for a ride. I've been standing the whole time. Feels good to sit down. Yeah, get up. Yeah, when you get up, you get up. You know the restaurant? Yes. Not too far. That's good. Hey, the hall looks small from here. But like, when you're above it, it looks so big. Gee, I swear, this guy's gonna say something to me. I feel it. Bro, the closest person we can be. Yeah, go back to Manu. Back to Manu. Thank you. Back to the beaches. Go live your posh life. This is a tree. ʻIo. Fānau mea ko e fai. Pē, teʻeki pē ke taimi. ʻIkai, ko e mau, ko mautolu eni, ko e mau ako meia koe. Fanofano mai. Mai e ongo mātuʻa fefine ʻo ʻave au ki Tīsema. Oh, December? You all go? Tali, mai to ai mamaʻo, ʻikai ke tuku mai, ka ʻikai. Te mu vave alo. ʻO vale pē ko e tama ka taha tau ki Tonga. Ka te maʻu. Mālō ʻaupito. ʻOfa lahi. Mālō ʻaupito. ʻIo. ʻO mau ō, ē? Take care. Tokolahi fakamoʻoni ki I'm pretty sure. Wait, what's his immediate family? You look like you break it. Oh, damn. That means you're not invited. Or him. Is this him? Then no one else will drive. That was like, that's like 2015, right? Like, the only thing that's 2015. What's it called? Now, I got roasted by, actually, it wasn't roasted, just really dry. I'm more getting annoyed because they think it's good in their head, but like, this, yeah. So what? And? And? Like, seriously sad. I was dead. I was dead. I was like, yeah. And then I woke up, and I woke up, and I see Mum singing, and I'm like, yeah, it's definitely a weekend. Why are you guys sleeping? We just stop sleeping. Yeah, yeah. I didn't even sleep. My mouth open. I slept while everyone else was outside. But every time I can feel my mouth open, I'll be like, and I see this one staring, I'm like, yeah. That's so funny. Like, all this time. Oh, you guys are sitting pretty over here. I know, I was just thinking about that. I was looking at you guys looking and I'm like, oh, so we out here doing the most. Get up. Yeah, that's what I'm saying. So rude. Yeah, oh, Yeah, because the nicer rows, you might as well leave it in, because it's just gonna get too dirty. But that guy would have wanted Nen to have some. Yeah. And I was singing like, oh, he's not behind me. Come on. Can someone reverse their ass and just get down and pull? Just roll their ass down and pull. The whole time. But I don't bother. They're just, yeah, no, she just wanted the whole time. She's like, oh, it's good to be back. I could go, to be honest. I'm pretty She's very busy. Just go, bro. Oh, one on the wheelchair with red hair and green hair. Yes, John, keep going. You want to finish that guy before. Come on, John, we're married to us. Someone yanked her by her one leg. I'm not joking. I'm gonna push her. I'm gonna push her. But then she's like, oh, she's like, oh, it's so good. Just be careful for today's gonna be no danger. Where's the hydrate? But, oh my gosh, I heard about that in episode last night. Oh, there's a guy with you. It's so crowded, overcrowded. It's like, oh. They kept stepping on my knee. Oh my gosh. I know. I'm like, take you on a trip. Nanny, Dickie's using a drone. Oh, look, he's using a drone. I don't know, he's controlling it. Why didn't he use it earlier when we were fucking earlier? Now he wants to bring it out when he's all over. Come here, you go join Uncle. You're gonna join Uncle? You're a bum. Oh yeah, she was like, "Holo manake," and I was like, "Oh my gosh," I was like, "Nothing like that." She was very sweet. That line that I first spoke was I love that though. But like, I thought of it like emotion, but now I'm like, no. You guys are getting on just fine. I was listening to her talk about. I love it. I'm joking. What about Nikki's drink? Oh, wait, well, follow the camera. Camera. Oh, yeah, yeah. So, camera. Come here. It's literally fake. Yeah, it's just playing. Can you just wave? Wave at the camera. Wave, wave, push it into it. It's like, yeah, no, gotta go. Wrong way. Go before we leave. Okay, come here. Come here, man, boy. Look at your arm, my hand is bigger than both you. You can't even see boxes. Where's your mom? I was gonna sleep, watch him sleep, watch him sleep, watch him sleep. You almost tripped over. I'm scared. I thought you were gonna sleep, but you didn't. Oh, it'll break you. You just broke my finger. So annoying. Why you said a hug and I'll give you chocolate cake. I need to kiss him. Can I have a hug? I got lollies. I'll give you some chocolate cake. Can I hug? Give me a hug. Oh, do you wanna stand? Is this what? Oh, it's minty. It's very, very minty. Remember the one that Nan gave you at the gym? Do you want it? It's like that flavour. That's that flavour. Try it. If you don't like it, just put it out. Yeah, you can chew it, but it's just, it is super spicy. No, come to it. Oh, thank you. Like a little, I remember this, like my mouth is on fire. Oh, you see? I like it. It's yummy. Mint, you can try it. It's just minty. It's like a spicy one. Yeah. I was gonna get in the photo too. Yeah. I guess we all went to do it. That one's like, yeah. No chance. One, two. One. One.